Иахьатәи ҳаиқәшәара зҵаара заҵәык ауп изызку, иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы ахатәы бызшәа аинтернет аҿоума, акомпиутертә программа аҿоума, ахархәараҿы аҭагылазаашьа иҟоу, уи иацу ауадаҩрақәа, проблемақәа ҳҳәозаргьы, проблемоугьы ыҟазар ҟалоит. Ҳара хықәкыла уи апрограммистцәа роума, аҳәынҭқарра амаҵураҿы игылоу роума, апрактикала иахьа уахеи уи аус адызуло, уи ала аус зуа ауаа роума, абарҭ зегьы ҳаиқәшәаны ҳгәаанагарақәа реибыҳәара, аринахысгьы ари аус иаҿу аусҳәарҭақәа рус азыҳәан ихәарҭахап, шьаҿак акәны иҟалап ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп. Иҟаҵоугьы шыҟаҵоу ҳаҳарц, уи иҟаҵатәу аганахьалагьы ажәалагалақәа ҳарзыӡырҩырц абри ауп иаҳҭаху. Ажәакала, аигәныҩра, аиқәшәара, аилацәажәара еснагь хәарҭаралоуп. Абри ауп, абри ҳазхәыцны иахьатәи аиқәшәара зеиҿаҳкааз. Ишыжәдыруа, ара аиҳабацәа абжьаратәи абиԥара иаҵанакуа шәтәоуп. Аԥсуа шрифт анаҳҳәо, акомпиутер аҿы аԥхьаӡа, усҟан зынӡа имаҷын, ижәдыруеит, ари аус аганахьала изылшоз, акадрқәа рганахьалагьы ҳшыҟаз ижәдыруоуп. Иахьынӡаадыруала, раԥхьаӡатәи ашьаҿа, раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵаз абри аганахьала аԥсуа шрифт аус адулараҿы Иван Николаи-иԥа Саӡба иоуп. Иара ишьҭахьгьы абри аус адызулоз ыҟан, уи иахьа еиҭа ԥыҭҩык ыҟоуп, ҳәарада. Аха усҟан зынӡа имаҷҩын, ишыжәдыруала. Абри аус ҳара ҳахьахәаԥшуа, ара еиқәсыԥхьаӡаз, еиқәсымԥхьаӡазгьы аусҳәарҭақәа рҟны дасу дара акака ирҿуп абри аус иахәо. Аха абри аигәныҩра маҷушәа аабоит, аинформациа иҟаҵоугьы аинформациа анҳамам ыҟоуп. Уажәааигәа абри аганахьала даара ижәабжь бзианы иҳадаҳкылеит аиҳабыра реилазаараҿы ирыдыркылаз абри аԥсуа шрифт иаку ашрифт аганахьала ақәҵара аднакылеит. Аԥсуа бызшәа анаҳҳәо, ахархәара анаҳҳәо, шәара шәазхәыц, аигәныҩра ззаҭаху, аимадара ззаҭаху. Зегь раасҭа ара апрактикцәа тәоуп, амц здырҳәом. Facebook инаркны егьырҭ асоциалтә ҳақәа рҟны иаабоит, зегьы ижәбоит зхы иазырхәо. Аԥсышәала, аԥсшәа аԥсышәала иҩырц зҭаху, аԥсышәала аԥсшәа зхы иазырхәар зҭаху ауаа маҷҩӡам, ижәбоит. Аха ирымаӡам аԥсуа шрифт. Уара аԥсуа шрифт аҭаҵара, Адамыр абра дыҟоуп, Андреи усгьы ара дыҟоуп. 2 минуҭк роуп иаҭаху акомпиутер аԥсуа шрифт аҭаҵара. Ауаа ирыздырӡом убри шыҟаҵәҟьоугьы, ишыҟаҵатәугьы абригь рыздырӡом. Абри азҵаара ҳгәы иҵхо ҳалагеит. Иахьа нас уанӡагь сара аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус зуан, нас иаҳкьыԥхьуаз статиақәак, ҽакы шәҟәқәак аус здаҳулоз, атипографиаҿ ҳаннеиуаз еиуеиԥшым апроблемақәа ҳазцәырҵуан, нас ашьҭыбжьқәа, анбанқәа, абас аҭагылазаашьа. Ҳара абра Андреи Мусҭафа-иԥа абра дтәоуп, ҳара иаразнак Тамила, сара, нас ҩыџьахҩык ҳҽаадаҳкыланы аилак аҿынтәи абарҭ ҳрыдҵааларц ҳнеит, абри апроблема ишԥаӡбатәхо, ишԥаҟаҵатәу ҳәа. Абри иахьа нас дара аспециалистцәа ишаҳдырбаз еиԥш, аҭагылазаашьа абас иаҳзеиҭарҳәеит. Уи ашьҭахь хара имгакәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоу акомиссиа аилатәараҿы Аҳәынҭқарра Ахадагьы далахәын, абри азҵаара цәыраҳгеит. Иара Инар Саӡба абри иахьа ишаҳзеиҭеиҳәаз еиԥш, абри аҩыза ажәахә ҟаиҵеит ақәгылара. Уи ашьҭахь хара имгакәа ҳара нас ҳаҩныҵа ҳанеилацәажәа, абри апроект, абри аUnicode ахь аиасразы, дара ишаҳзеиҭеиҳәаз, хымԥада дтәыҩуан, Arial аԥхьа егьырҭ ашрифтқәа иҟоу, иахьа шьҭа нас рҭагылазаашьа ишыԥсахтәу, абар дара аспециалистцәа иҳарҳәеит, ҳаргьы нас абри апроект дара рыбзоурала иҳацхраан, убри апроект аҩра ҳалагаанӡа аҵара аминистр аҿынтәи иааҳаԥхьеит дара аспециалистцәа. Иааҳаԥхьан абри ақәҵара, нас абри апроект Аԥсны аминистрцәа реилазаарахь ицәыраҳгаразы, нас абри азакәан шьаҭаҭан ашьақәырӷәӷәаразы абри азҵаара. Хара имгакәа нас абри ацәыббра 5 рзы аилатәара аҟан, абри изы ақәҵара ирыдаҳгалаз аминистрцәа реилазаараҿы иазыразханы ирыдыркылеит. Иара аԥхьан, ара аилак аҩныҵҟа иҳамоуп асаит, асаит аҿы иҭоуп абри аконвертер, уанӡагьы ашрифтқәа рыла егьырҭ ашықәсқәа раԥхьа иркьыԥхьуаз иахьа аиагаразы ҳара ҷыдала аилак ахылаԥшра ҟаҳҵарц азы, нас еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы ԥсышәала иахьа абри Unicode асимволқәа рыла, нас иара ара раскладка ҳәа ҳзышьҭоу, убырҭ ақәыргыла. Ҳара аилак аҩныҵҟа дҳамоуп аспециалист, ара аӡәык-ҩыџьак иҳадҵаалахьоу, ҳара нас убри аспециалист днеины ирзықәиргылахьеит, ҳаргьы иҳалшоу абас ала иааркьаҿны, ҳара аилак аҩныҵҟа иҳалшо абри аҭагылазаашьаҿ ҳшәыхәартә еиԥш, еснагь ҳазыхиоуп, ҳгәы зыбылуеит ари ԥсышәала иахьа еиуеиԥшым апроблемақәа аԥырҟәҟәаара, абри ииашоу амҩахьы анылара, аиасра ҳәа абас аҩыза аҭагылазаашьа. Зегь раԥхьа сазааҭгылоит абри аҩыза иҟоу араскладка, ари Саӡба Иоанн Николаи-иԥа ираскладка ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьагьы Андреи Мусҭафаевич ишиҳәаз еиԥшҵәҟьагьы Аминистерство образования рхы иадырхәоит. Абарҭ, ишыжәбо еиԥш, анбанқәа, аурыс араскладка ҳахәаԥшыр, абри араскладка ҳахәаԥшыр, анбанқәа еиқәшәаӡом рҭыԥқәа. Убри иаанаго убри ауп, арҭ аԥсуа статистика, абыржәы иаҳҳәап, анбан А шаҟа ҳхы иаҳархәо, аурыс анбанқәа, аурыс бызшәаҿы уиаҟара ҽак статистика иоуп. Зынӡак ҽакала еиқәдыршәатәуп абарҭ рҩыза иҟоу араскладкақәа. Уи Иван Николаи-иԥа дазааҭгылеит, нас Андреи Мусҭафа-иԥа Arial АБС, насгьы букварный АБС уҳәа иҵегьы ашрифтқәа абри араскладка азыҳәан иаԥҵан, еиқәдыршәан, насгьы иахьазыҳәангьы ахархәара иамоуп. Аха усҟантәи аамҭаз Unicode иҟаӡамызт, убри азыҳәан абри Arial АБКХ еиԥш аус ауан. Ари Arial АБКХ захьӡу, Times New Roman АБКХ захьӡу араскладка, ашрифт араскладка ауп. Абас ара зынӡак ҽакала анбанқәа рҭыԥқәа иоуп. Иаҳа аурыс араскладкахь иазааигәоуп. Уи рхатә бзиарақәак иамоуп, избанзар иҵатәӡам абыржәы рҭыԥқәа, иузхашҭӡом, избанзар еиҳараӡак иубоит. Ари зынӡак ҽакоуп, ари аинтернет аҿы иаҳԥылар ауеит, базала ҳәа иашьҭоуп. Хәыҷык урысшәала исҳәоит, мёртвая клавиша ҳәа захьӡу, ҽа клавишак уақәыӷәӷәаны, иаҳҳәап, П уақәыӷәӷәар, Ԥ иунаҭоит ҳәа. Уи аҩызагьы даара раскладка ибзиоуп, ицәгьаӡам, ҳәарада, ирацәаны изкьыԥхьуа азыҳәан усҟак инаалаӡом, аха егьырҭ еиҳараӡак ирнаалоит. Рхатә интерес иамоуп ари араскладка, ара анбанқәа рҭыԥқәа рхатә система иамоуп, ишыжәбо еиԥш, иаҳҳәап, анбан К, Қ, Ҟ уашьҭаламларц азыҳәан иазааигәаны игылоуп. Егьырҭ анбанқәагьы убас. Тҟәарчал иҟаҳҵеит 30 шықәса раԥхьа. Уи растровый шрифт аман, ахьӡын, ани иануп. Растровый папла иҟаҵоуп. Ихәыҷу урдсырдыруеит ҳәа уалагар, аманса ахаҭабзиара бжьысуеит. Ара асҟатәи ажәлар зарбо ҳәа аӡәгьы, зегьы убра иалахәыз аӡәы программак ааҳхәар акәхеит, уи ҟәрышьла дацхрааит. Егьи апринтер анахь ианымаалеит, уи ҽакала дацхрааит. Сара анбанқәа ҟасҵеит, егьит, в общем, ҳаицхрааны иҟаҳҵеит абри иҟоу шыҟоу. Ари ахархәара замоуи, изамоуз убри ауп. Абри акомпиутер мацарада џьаргьы иусуӡом, иара аҩыза змамыз ишә. Абри апроцессор КР ҳәа иҟоу абри ассемблер иара атәы амоуп, иара атәы абызшәа амоуп. Хархәара моузеи, ҳара мацара ҳхы иаҳархәон. Иҟаҳҵаз убри ауп, К иаҳҭеит, абри аҭыԥ ауп иахәҭаз. Иахәҭаз уи нас ауп ианыҟарҵа, Unicode ҳәа ианыҟарҵа, Unicode зырхәыцыз убри ауп, адунеи иаақәынхоз зегьы ралфавитқәа зегьы убра иҭаӡартә еиԥш. Уа миллионла иҭаӡоит, уа плоскостқәа рацәаны иамоуп, уи зегьы еилкаара аҭахӡам, аха иҟаҳҵаз убриоуп, К абри ҳаиҿырԥшны аҭыԥҵәҟьа абри ауп, ҳара абри аҭыԥ аҳҭеит. Ио аҭыԥ агеит Ӡ. Абарҭ роуп, абарҭ зцәырҵуа абни, абри азоуп изцәырҵуа, анҭ рҭыԥқәа рҿы иҟаҳҵаз. Уажәы ҳалаган, урҭ рҭыԥқәа ҳарҟәаҵит, ҳаиасит адунеи жәларбжьаратәи акодқәа рахь. Ари аҩыза акод ала иаҳкьыԥхьуа Америка ишьҭы, уҭахызар Австралиа ишьҭы, дзамыԥхьар залшаӡом. Избан, дасу иара аҭыԥ ааннакыло. Шықәсы рацәала ҳуниверситет аҟны ари азҵаара цәгьангьы абри ауп излацәажәоз раԥхьаӡа. Ну, аԥсуа факультетқәа аныҟазгьы, анеиҿыркаа ашьҭахьгьы, ну, ари проблема дуӡӡан, проблема дуӡӡан. Ус зеиԥшла уцәажәозар, иахьа аԥсуа бызшәа убриаҟара ипроблема духеит, абни зны аамҭақәак рзыҳәаны ацәажәара аныҟамлоз аамҭа азыҳәаны ианцәажәоз рцәажәашьа акырынтә еиӷьумашь, еиӷьызмашь ҳәа ухәыцуа. Избан акәзар, иахьа ҳбызшәа, ҳцәажәашьа, ҳхәыцшьа, ари хаз-хазуп, ҳцәажәашьа бжьызхыз афакторқәа рацәаӡахеит. Уазхәыцуа уалагар, уи амҩа дууп, уи зегьы иахьа алацәажәара иаҭахӡам, аха са сзыргәырӷьо иахьа абри аҩыза атема ахьышьҭышәхыз. Избан акәзар, сара иацы абри еиҿышәкааз аус аӡбахә ансаҳа, шәтема анеилыскаа, зны сшанхеит, нас сеигәырӷьеит. Сызшанхаз, абра искуп сқьаад, абри ақьаад иану макьана апроектоуп, шықәсык аахыс, акыр шықәса раахыс зыӡбара иаҿу азҵаарақәа, нас хышықәса, ԥшьышықәса ҵуеит игәыгәҭажьны иҟаӡоуижьҭеи, аха шықәсык аԥхьа еиҭа ҿыц ишьҭыхны, ган рацәала ҳахәаԥшны, ари шәара ижәдыруеит, нас, аԥсуа бызшәа арҵара апрограмма, арҿиара апрограмма Владислав Григори-иԥа инапы алакын, ҳара ҳаибашьра иалагаанӡагьы. Убысҟангьы иалаҳгалақәаз апунктқәагьы рацәаны иҟан, убри аахыс макьана даараӡа ишьҭыху, иӡбо азҵаарақәа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, еицәамхазар еиӷьымхеит ҳәа сгәы анкаҳауа рацәаӡоуп. Аха узхәыцуа уалагар, ҳауниверситет аҟны иҟаҵоу абыржәы сара, ну, ҳа ҳазҿу абыржәы ҳазлалагаз, Ҭали, бара ибдыруеит, бхаҵкы, еибаҳҳәахьеит акырынтә, иӡбатәу рацәаӡоуп ҳәа анаҳҳәо, зны иӡбоу, ишырыӡбаз, ишыӡбоу гхас иҟоу, ԥыжәарас иҟоу, зегьы гәаҭатәуп ҳәа. Убриоуп ҳа хәыҷык ҳшақәзырхаз, избан акәзар, ахьышәҭҳәа ари аҩыза ақьаад аԥҵара мариоуп, аха аҩныҵҟа игылоу азҵаарақәа хаз-хаз иҟоуп зегьы. Зны нас иҳаӡбеит, ус иаҳа имариазшәа ҳбеит, нас даҽазны ҳанахәаԥш. Даҽазнык еиҭа ишьҭыхны ҳахәаԥшуан, ара азҵаарақәа зегьы, азанааҭқәа зегьы еидгаланы, ирдыруа зегьы ҳхы иархәаны ҳаицәажәо, даара зны-зынла ҳгәы ԥнаҵәом аҟынӡа ҳәа аҟынӡа ҳнеиуа, ҳаилатәахьеит акырынтә. Аха абыржәшьҭа иаадыруеит амҩа иаша ҳшану, иахьатәи шәеизарагьы уи шьақәнарӷәӷәоит. Ара зҵаарас иҟоу ашрифтқәа рымацара ракәӡам, ижәдыруеит, уи зыдҳәалоу иара абызшәа ахаҭоуп, избан акәзар, ну, зны-зынла еибаҳҳәалоит ҳара изыхьӡу абызшәа арҿиара. Абызшәа шԥаурҿио? Абызшәа узырҿиаӡом, уи ахала иҿиоит, ма иԥсуеит уаналамцәажәо, ма иурҿиауеит иара ушалацәажәо, уаналацәажәо. Убриоуп, уаналацәажәо, ари философиа зҵаароуп, уи алацәажәара рацәак иаҭахӡам иахьа, аха иҟоуп азҵаарақәа абызшәа мԥсырц азыҳәаны иӡбатәу. Уи азыҳәаны, ну, абызшәала ихәыцлатәуп, абызшәала иҩлатәуп, абызшәала иаԥхьалатәуп, абызшәала ицәажәалатәуп. Абарҭ аԥшьызҵааракы рахь ихадароу акы заҵәык ауп, абызшәала ихәыцлатәуп. Абарҭқәа зегьы еибыҳәауа абызшәадырҩцәа ҳаидтәаланы ҳара ҳауниверситет аҿы иаԥаҳҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит уажәшьҭа, аӡыргароуп иҳагу, алингвистикеи аинновациа хархәагақәеи рцентр захьӡу ахеилак. Абас захьӡаҳҵаз ҳара. Уи макьана иахьа лымкаала салацәажәаӡом, избан акәзар, мчыбжьык ашьҭахь ҳара формас иаҳҭогьы ӡырганы, знапы хыла знапы алаку рыӡбахә ҳәаны, иабыкәу дара, иаразнак исҳәоит, ара занааҭла хыла иалагало, аусурахь иааго ауниверситет аусзуҩцәа роуп, избан акәзар, дара роуп абригьы ахы инаркны, иара уа ус зымуагьы, анҭыҵ иҟоугьы уа иалгаз роуп зегьы. Иҟалозар, абыржәы Адгәыр Руслан-иԥа ишиҳәоз еиԥш, араҟа ашрифт мацара акәӡам иҟоу, ашрифт мацара акәызҭгьы, издыруада, аӡәы иԥышәа ҳхы иархәаны, иаҳаулакгьы иахьа аԥсшәа зехьынџьара рхы иадырхәо иҟаҳҵаргьы ауан. Абызшәадырҩцәа уалс ирыду зегьы ганрацәала, ганрацәала иԥкааны абас ақьаад инанҵаны, иахьа иҟаҳҵаша, уаҵәы иҟаҳҵаша, уаҵәашьҭахь иҟаҳҵаша, уи акы. Даҽа мҩакала, зыда ԥсыхәа ҳамам, иахьа шәа шәызлацәажәо ӡбатәыс знапы иану, ну, саҭашәымҵан шәахьысыԥхьаӡо, фҩык роуп иҳамоу. Аха фҩыкгьы анцәа иџьшьаны иҳамоуп. Убырҭ иҟарҵо рхеилак, абрахь ахы еилакны, значит, алингвистцәеи IT занааҭуааи рхы еилакны еицҳадаҳкылаз ақьаад абра ҳаԥхьа ишьҭоуп. Абра иаҵанакуеит абызшәадырцәа ҟаҵатәыс ирымоу, ажәарқәа роума, арҵага шәҟәқәа роума, иҳәатәуп араҟа арҵага шәҟәқәа рыӡбареи рышьақәыргылареи рзыҳәан даараӡа аусмҩаԥгатә рацәаӡаны ишыҟоу, ишыҟаӡоугьы. Иҟаҵоу рацәоуп ҳамҳәо, иҟаҵоу рацәоуп, иҟаҵам шәынтә еиҳауп зегьы ҳахьынеихьыԥшу. Убри аҟнытәи ауниверситет шәара шәхахьы иганы абри азҵаарақәа рыӡбара ҳалахәхоит, ҳара ҳауп ихадароу ахьышәҳәаз, насыԥны исыԥхьаӡоит, аиаша шәҭахызар. Ииашаҵәҟьан, избан акәзар, иахьа ҳара ачынуаа аԥсшәа шәдыруазароуп ҳәа ҳнеины, шәыбзымдыруазар ҟалаӡом ҳәа раҳҳәоит. Шәара иоушәышьҭуеит аҵара дырҵаны, занааҭ рыҭаны, абызшәа дмырҵаӡакәа. Уанӡагьы инеиуеит абызшәа мҵаӡакәа, аха хәышықәса рыҩныҵҟагьы дшәырҵар ҟалон. Ауниверситет иахәҭоу ахшыҩзышьҭра анаҭароуп абызшәа ахаҭа арҵара. Аилак азҵаара анцәыраҳго, аилак абри зегьы аус рыцызуоу, аилак аҿы иҟоу хәҩык, 10-ҩык рымчала аԥсуа бызшәа аҭыԥ аҿы анагара дунеихаан изалыршахаӡом. Уи ҟазҵо ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ауниверситет, аҭҵаарадырратә институт, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аԥсшәа идыруама, изымдыруама, дызҿызаалак, дызусҭзаалак абри азҵаара имч ахьынӡақәхо дадгылароуп, дацхраароуп. Уи аҟынтәи апрограммистцәа иахьатәи амш азыҳәан шәара иҳадшәымгалаз, шәара шәыжәҩахыр ҳақәгылан иҟаҳамҵаз акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Иахьа шәҟәык ҭсыжьит, убри азҵаара аӡбоит ҳәа ҳадтәаланы, уи аамҭа цахьеит, иауӡом. Ахәыҷқәа избан абызшәа зырымҵо? Иахьа хәлаанӡа амультикқәа ирыдтәалоуп, иахьа хәлаанӡа акомпиутер иҭатәоуп, иҟоу зегьы уи ала информациа роуеит. Ҳара ираҳҭеи? Ҳхәыҷқәа ираҳҭеи, ашкол аҿы ираҳҭеи, ауниверситет аҿы ираҳҭеи? Убри зегьы ҟазҵар ахәҭада, Нурбеи Ламиеи акомитет хәҩык аӡӷабцәа хәыҷқәа идтәалоу иара ирзыҟаҵаӡом, уи шәара иҟашәҵароуп. Ауниверситет иҟанаҵароуп. Убри ауп, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа, шәааи ҳаидтәалап, абиуџьет ҟаҳҵозаргьы, апрограмма ҟаҳҵозаргьы ҳаицәажәап ҳәа шәара изшәаҳҳәаз убри азыҳәаноуп, аха наҟ ус ишымариам ҳаргьы иаҳдыруеит, шәаргьы ижәбоит, ижәдыруеит. Уи аҟынтәи сынтәатәи ашықәс ҳагхазар ҳәа сшәоит, избанзар, сынтәа ҳагхазаргьы арезерв ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп, ацхыраарахь ҳауша ҟалап, ԥсыхәа зламоу ала ҳахьӡаны апроектқәа. Абри ауп абыржәы иҳалшо, уи иҟаҵатәуп мацара ауӡом, ишәылшо ҳдыруазароуп. Ҳара иҳалшо абри ауп, абри ҟаҳҵоит, иҳашәҭа шәҳәар, ԥсыхәа змоу азын ҳшәывагылоуп, сыгәра жәга.